Mo panse ki dan enn lot konferans de pres, kelkenn o non di Parti Travayis e di MMM pou dir ki zot inn gagn labatay de foot. Alor mwa, seki mo ti a kontan dir o non de Lalians Lepep, ki li kler ki Lalians Lepep finn ranport labatay de lafoul o lame. Nou finn fer listwar a Vacoas, parski par rapor a lafoul de 12 oktob, kot ti ena premie round de labatay de foul ant le de grann alians, ki ant le 12 oktob e le 7 desam, savedir 12 oktob, 12 novam, sa fer enn mwa, 12 novam, savedir apepre 8 semenn. An 8 semenn, nou finn ena enn kanpagn dinamik crescendo ki finn fer seki Sir Anerood Jugnauth finn dir, ki lafoul di 7 desam, li ti de fwa seki nou ti gagne le 12 oktob. Seki explik laprogresion de Lalians Lepep o nivo de lamobilizasion, o nivo de ladezion e o nivo de lefikasite de nou kanpagn. L'Express, le 12 oktob, ti evalie lafoul a 3000 a Vacoas e 4000 a Quatre Bornes. L'Express, se matin, pe evalie lafoul a 7500 le de kote. Mo fer de komanter lor la. L'Express, ofet, pe dir nou ki nou finn fer de fwa edmi seki nou ti fer le 12. Donk, li al dan le mem sans ke Sir Anerood Jugnauth. E dezieman, L'Express, dan so prop komanter, li dir ki ti ena enn anbians de toner a linteryer bazar, kot ti ena 2-3 mil dimoun, ki pa paret lor lafoto. Donk, si nou pa konpar foto pou foto, kif-kif, ek 2500 a 3000 dimoun a linteryer, se kler ki objektivman, nou finn gagn labatay de lafoul. Ladsi, nou kategorik. Mintnan, nou finn ena enn lafoul ki finn al ziska Sime Disik, ki finn al ziska ENT, ki finn al dan le sant de Vacoas e ki finn al ziska kote Savoy. Alor, pou nou, sete donk listwar a Vacoas. Kan Lalians Parti Travayis, MMM dir ki zot inn fer listwar a Place du Quai, se fo. Parski la pli grann foul de la Place du Quai, sete an zin 1982, kan le parti MMM e le PSM ti fer enn lafoul extraordiner ki ti zisteman dir ki pou ena enn 60-0. Donk, listwar, sete pa a Port-Louis, listwar, sete a Vacoas. Nou ti ena enn lafoul ki enn zournalis finn dir li ti konpak, li ti elektrik, li ti antouzias, e sete enn lafoul arkansiel. Sesi, an depi de tou bann problem ki finn kre nou o nivo de la mobilizasion, ki ti fer avek enn kanpagn, enn komite, kot ti ena kamarad Shaukat, kot ti ena kamarad Anil Gayan, kot ti ena kamarad, kote bann kamarad PMSD, nou ti ena Roshan Seetohwal ki ti la. Se enn komite ki finn travay daraspie e nou finn gagn an tou de CNT e de UBS, konbien bis? 50 bis. CNT e UBS, nou gagn 50 bis. Savedir nou finn bizin debrouy nou pou kapav mobiliz tou sa dimoun la. E ou kone konbien bis ti ena Parti Travayis, MMM, UBS ek CNT? 1000. Savedir zot inn fer tou pou kas la dinamik de la mobilizasion de nou kote. Sesi etan di, nou tou kone kot la dinamik de la viktwar ete, nou tou kone ki kot lanbians ete. Dayer, Lagazet mem dir li, lanbians nete pa la, listwar ne se pa repete a la Place du Quai, alor ki lor Lestrad finn dir koumsa, sete enn tintamar indeskriptib, e finn ena le ruzisman d'enn tiger militan blese, Kichong, ki finn enn de bann tan for de sa rasanbleman la, avek, bien sir, le diskour de kat gran lider, setadir Pravind Jugnauth, Mahivan Collendavelloo, Xavier-Luc Duval e Sir Anerood Jugnauth. Donk, o nivo de diskour, mo panse finn ena enn kominion avek lafoul. Nou finn al dan le sans de seki lepep swete zordi, enn sanzman a tou le nivo. E donk, le meeting tradwir seki nou pou, mo panse, nou pou trouve o nivo di vot e de rezilta dan le zour ki vinn. Deziem tem, kote MBC, donk finn ena, bien sir, enn gran tantativ eonte de fer bann montaz trike, e se klasik mintnan. Savedir, kan Sir Anerood koze, kan bann lider koze, pas nou bann zimaz di debi de meeting o nivo de lafoul. E sel zafer ki kapav fer la, parski nepli ena bann trou, nepli ena bann dimoun pe mars marse. Donk, sel zafer kapav fer mintnan, se pran enn diskour ant 11h30 e midi edmi, e montre lafoul ant 10h e 10h30. Sistematikman, inn fer sa. Epi, bien sir, le ruzisman di tiger. Pena enn moman, enn minit, lor MBC, Kichong pa existe. Sinwa pa limoun. Li pa existe. Donk, finn charkit sa zimaz. Bon. Me laverite, li lor Facebook, laverite, li dan bann foto, laverite, li o nivo de bann, dan ley di fotograf, kouma mo dir, e li osi o nivo de bann observater objektif. Apar li, mo tann dir ti ena spektak kiltirel, nou tann dir ki Ramgoolam finn dans sega, parski li montre ki, ofet, li kapav dans sega otan sur scène que Touchali à Floréal. Donc, nous avons vu tou bann, les prouesses du Premier ministre. E vwala inpe, ofet, kot MMM inn arive, finalman, kiltir MMM, lontan nou ti ena bann santer angaze ki ti pe vinn sant Krapo Griye, ki ti pe sant Lalit Militan. Zordi nou dans sega, inpe kom Parti Travayis. Vwala kot MMM inn tonbe, me se kler, nou kapav sum li up dan enn fraz: Titanic pe koule, me le de amoure pe touzour zwe di violon, pe dans vals, pou panse ki tout est possible e ki fim la pou ena enn happy ending pou zot. Alor, pou nou, se kler, lalians de seki nou apel la jouissance du pouvoir et de la trahison, azordi, li kler ki le 8 semenn apre le premie round, nou kapasite de mobilizasion dan tou le sirkonskripsion finn meyer avek le gran lapoteoz a Vacoas. Dayer, kan nou get enn kout nou kanpagn de mobilizasion dan le 20 sirkonskripsion, o fil de semenn, sa kanpagn la finn enn kanpagn ki finn ranport enn sikse enorm. E nou tou kone osi ki ena bann meeting di Parti Travayis MMM ki finn ranvwaye, bann kongre kot finn anons Ramgoolam a Solferino, par exanp, ant ot, li pa finn vini. E li te kler, donk, ki la dinamik Pointe-aux-Sables, Baie du Tombeau. Baie du Tombeau, pa vini. Donk, li te kler pou nou, donk, se la fin de règn de Ramgoolam e se la sanksion de traizon de Paul Bérenger. Vwala seki mwa, mo ti ena pou dir. E mo ti a kontan tre brievman osi dir ki ena enn kanpagn de violans kot mwa, dan mo prop sirkonskripsion. 1er dimatin, 15 dimoun inn eklat plizier baz kot mwa, finn al fer manifestasion kot enn de mo bann azan, a Angré Martial, Lale Brian, Floréal, sete enn bann dimoun dan plizier kat-kat, nou fer bann depozision lapolis, e se kler ki ena enn van de panik, se pa selman mo pe koz dan mo prop sirkonskripsion, mo bann koleg, si ena pou raport sa bann fe la, zot pou raport li. Donk, li kler ki nou ena enn kanpagn dintimidasion e fer laviolans, fer laprovokasion kom enn zarm, biensir, avek tou seki pe fane o nivo de bann sirkonskripsion. kot nou aprann ki Lasirenn pe fer kanpagn pou LOMMM dan nimero 15. Vwala, nimero 15, nimero 7, nimero 8, nimero 14. Vwala inpe kouma Lasirenn pe naze dan le gran zo de la politik lokal avek la benediksion di Premie Minis e de Paul Bérenger.